Sati, apni ke chokri iman kina khushi pai? Etu tu moi apni ke sikai dibo. Chokri khan bhal pabole nimite ekdam dangor dangor kotha kuribo lage. Kila dangor kotha? Apni moke shikabi. Ami ke tu kon chokri bi khushi napai. Hosa bi apni shikibo na? To moi apni ke shikabo. Example, moi apni ke ekta kotha kobo. Apni class kiman tak purise? Sida sidi kobo, class 8 fail ase. To chokri osor te apni class 8 fail ase koi kena nakobo. To moi ki kobo? BA, MA puri na ase etu kobo lage to. To apni la baba to ki kore? Moi la baba to NEB te thakise, hoile bi retire hoise. Etia to eku nokore. Chokri la osor te to enika nakobo de. Hoile bi chokri la osor te na baba to doctor ase, engineer ase, enika kobole na. Hoi. To ama to ki kore? Moi la ama to eku nokore o. Housewife hi ase. Hoile bi chokri la osor te to enika nakobo. Kom se kom ama to ekta lecturer ase, nohole teacher ase, enika kobole. Hoi, enaka. To etia moi janise. Chumukedima te ekta chokri ke moi bishi khushi pai. Hoile bi tai moke khushi napai. Aji to jai kena patabo, patabo. Rukhibi. Hoile bi aro ekta kotha. Hoise, moi janise. Chokri la osor te dangor dangor kotha kobole lage. Rukhibi na, rukhibi na. Moi janise. Moi janise. Kya jana ho? Apni la naam ki ase o? Moi la naam tu Roji ase. Apni ke hodai log pabole ahe, hoile apni nahe. Moi la ama baba tu bishi kara ase. Apuni tu kote thake? Moi tu town te thake to. Apuni tu ki kore, puri ase na ki? Moi tu MA puri kena ase. To kote puri ase? Bangalore te puri ase. Aru etia to chuti ahi kena ase. To ama baba tu ki kam kore? Baba to engineer ase, aru ama to lecturer ase. Ki hoise? Ekdam dangor dangor kotha kuribo lage. Eku nohoi, TB bimar ase. Blood test kuribole di kena rakhi na ase. Ki jane, etu bi dangor bimar hobo pare. Ki ko? TB bimar?